Ci gin ma an pud naka neng atimo en aye acwalo bene tam pa Padri Ambrosoli ma okatti i dul me aryo me buk man ene-ni ma wun wuneno kun bedo i ko. An atyeko cwalo bene English version bot dano i kare macon, aketo bene i gurup dul ma mewa me WhatsApp. Tam enone ni pa Padri Ambrosoli twero konyowa mada ka niang i kom kite ci dong kit mo ma pire tek ma an atye ka nongo bene ma okonyo an macalo lacacerdo, macalo Lakricito, en aye tam ma en obedo kwede kare ducu, An myero angwar kit pa Yecu Kricito. An myero abed calo en i cawa ducu. Kakare, ci dong man aye tam ma an amito nwoyo kombeddi ba, ma okatti bene i coc man ma en dong ocoyo. Me acel, waco ni myero an ange dong miti pa Rubanga i kwona. Wun wungeyo maber ni ka wan dong watimo spiritual exercises pa Saint Ignatius ko, me acel en aye pwony me acel ma wan wanongo i Katekisimo pa Eklecia Katolika ko, Gicweyi pi ngo? Anga ma ocweyi? Dok ocweyi pi ngo? En aye tam ma pire tek ma dong Ambrosoli obedo ka nywako, obedo ka nyamo, obedo ka lwodo iye matek tutwal, ni an anga? An ape ki gin mo kakare, ka pe Rubanga aye ma ocweya aye omiyo. Ci tam eno ni pe te lokke ni in itye ka cayo in keni keni ko, macalo an konya pe ko, on the opposite, tye ka waco an dong pira tek twatwal, ento ka an dong aketo kwona i kit yub, i kit kabedo, i kit rwom ma Rubanga dong omiyo ki an kakare, wek dong pe abed lakwo woro pa Rubanga, ento abed dong channel ko, abed gin mo ma cwalo dok dwoko pwoc bot Rubanga i yo mupore. En omiyo woro madit ki dano, en omiyo mic mapol bene ki dano, ento ka mic dong omoko i kom lagam mic enoni dong konye pe. Mic enoni myero omol, myero onya, myero odok bene gin ma jo mukene bene ginongo. Ci dong i kwo pa Padre Ambrosoli wan dong waneno lok man ka maleng. En dong obedo dano ma Rubanga okonyo en, ginywale bene i ot mo ma dong means tye mapol mapat pat, both spiritual ki material ko. Minne obedo dano ma laye matek adada. Won minne, Valley, Doctor Valley, en bene obedo daktar pa lucamba, ma nyinge bene oyweke calo ngat mo ma obedo ka konyo bene dano mapol. Ambrosoli oneno ki bot merone kite enone-ni, ci en bene macalo ngat mo ma obedo ka yele bene me ngwaro kit pa Yecu, Okatti ka maleng ni an bene amito bedo daktar, ento pe daktar keken ba, an amito dyero bene kwona ki tiyo ki Yecu ki mic ma en dong omiya. Ci myero pe apokke kede matwal, kadi matitidi mo ki kom gin ma en mito. He was, we can say, scrupulous i leb muno ko, to the extreme. He wanted to do exactly what Jesus says. Pien ka in pe ibedo kumeno, Inongo icako gin ma i leb muno gilwongo ni compromising ko. Aa, abimiyo ki Rubanga ento mukene me abigwoko bota ko. Aa, you read here in this part of the book in the light of faith, kare kit ma en dong owaco myero amine matwal ka tiyo ki Rubanga, dyere matwal en aye gin ma mitte ki botwa. Pien ka pe, ci dong in idoko bene calo lakwo me woro ma opore bene pi Rubanga keken. Dano gingeyo Ambrosoli labworne mada. Kadi en ryek ki kwan madongo madada ma en onongo, en dong pud penyo bene tam ki bot nurses, pud bene penyo bene patient ko, pien in dong Ka in itamo ni in dong ibedo calo lajwaga ma pe penyi gin mo dong cito acita ka wacci ni aa an angeyo kakare ento en dong kong openyo bene dano ka kwene malit ko man dong yam otimme. A good doctor temo bene niang ki bot patients ko wek gin bene kadi bed ne otyeko dong niang ni aa angeyo ento pud dong owinyo ki botgi me konyogi ka niang ki ka cang bene ki yigi kong. Ka niang dong gin ma gin dong gitye kwede romo bene yubbe, ka gin bene gin kikomgi giketo bene cwiny. Me a ki i kom peko ma gin gitye kwede. Gicikke bene me loko bene kit ma gin dong gicamo kwede, kit ma gin dong giwoto kwede, gin ma gin dong gitye ka paro tutwal pire bene. Ka gin dong giweko jami ene-ni, bibedo big contribution i kom tic bene me cangogi. Ko? Aya, kit meno Ambrosoli obedo ngat mo ma tye ka yenyo bene ngec ki kabedo mapol mapat pat, pien ngeyo ni dong Lubanga otyeko poko bene mic madwong bot dano bene mapat pat. Ci ngat acel acel tye ki twero bene me waco mege. Ci wan dong bene watye ki tic bene me winyo tam ki me niang bene lok ma Lubanga tye ka loko botwa ma owok bene ki bot jo mukene. Ci kakany bene wan dong wanongo tam ma en owaco, abikwano i leb muno wa, I am a priest completely of Jesus and of Mary. I must think constantly of the responsibility that the priesthood is bringing me. We receive a great dignity. The soul undergoes a profound transformation, and the Holy Spirit, with its gifts, brings some of the special disposition for the exercise of the virtues. All this must have on me an incentive towards sanctity. Okay? All this, I repeat, must have on me an incentive to sanctity. As the bread allows itself to be transformed into Jesus, so also we must gradually be transformed into Him. Ain't that beautiful? Leng mada ko. En tye ka waco ni ka wan kit ma Yecu bene waco bot Lacamaria ca ma obino ka twomo pii ko, ka kono in ingeyo mic pa Lubanga, ka kono ingeyo ngat ma tye ka lok kwedi, in ibicako bene penyo ki bota ko, ci an abimiyo pii me kwo ma labed naka ko. En aye gin ma Ambrosoli dong onongo ko, orwatte ki Yecu makwo. Ci omoko kwede likang macalo lareme, macalo lami tamme, macalo ngat ma bikonyo en pi kwone kulu, pe ka doro tic keken ma woko, ento ka tiyo tic kacel ki Yecu kare ducu. Pien en dong odoko Yecu, oniang bene kit me bedo lacacerdo, en aye bedo Yecu mukene ko pi lwak, ento kit me bedo daktar, en aye bedo Lacamaria maber mukene. Pi dano ma gitye ki can. Lubanga aye mar, an aye laticce pi jo ma gitye i can. Kipwoyo Yecu Kricito.